Puilano lamsogo ani kok borok short story channel khapangni mare kichungsung tei ani dolrokno tei ani video no sajak tongkha hingke paithago like share comment tei subscribe khaina tapokdi joto jagano belai jolima saya klayo karon onnini jolima salsa nini langmao nini bukhani borokno nung khomajagoi mano o sangsaro kwbangma dal bidalno pap tongo aroni bising borokni bukhano kostorima wngkha jotoni slai pap kebono omo haikhe kokta sadi je ulo nung sorima sanaijak kebono asuk bo kwchalke ta hordi je ulo nung muito khaima tongnai jatkhe kebono asuk bo omo haike kosto taridi je ulo nung nini mokolni muktui klainai jatkhe nasingui tongo o dino jeforo nung kol khai sanai je ang nung sara kaham tongmaya hinui langmao ekta kokno muito narakdi je borokni sago dorjo eba soijo tongo o borok salsa je bukhao asamani salsa kubui no manai khuji tongna bagui gwnang borokno nangya khuji tongna bagui ekta bukha kaham borokno swnango bukha kostoni jora jotoni slai nono logirinai wngkha nini mokolni muktui khum hingke satumni mukhang no gesa kiyogui maya angkhe nini mukhang no gesa bukha sramui maya kebono kwrwisa borok hinui asuk bo sak nangya wngdi jotoni no salsa din phaio kebono tolao khiklaima saya klaio chubadi nung o borokno no je borok nini thani kisa manui phano kwbang manmahai wansuknai nasingdi bono no je borok bai nung thuyachak tongui thangnai langmao kwbangma borokno tongo baksaba kaham baksaba hamya phiya sabo kaham sabo hamya obono nung ma sininai